ajak lalu kasih nang kata bali-bali wih, ajak lalu dan kata gerak-gerak itu matotah utamana iaro indukta. Nah sebab perlu paham engka anak narik kumak bicara kasih tomatuanna na podam maniha tomatuanna makada megalak deto bicara na iya leput tomatuai angka anak bapak ibu pura ni ipas sikola matan rini sikolana may gani titelna may gani nasepat disangan na alena na iyakia lemula dek kasih nyawana na gerak-gerak na bali-bali tomatuanna kalamananha na perteri-terila dek kasih iro tomatuanna ajak lalu kinang kasih pedirang ati masila surang ajak lalu kinang kasih benci masila surang ajak lalu kinang kasih pakacirin naya orang param masila surang tengerangi kasih tomatotta riwat tutta na tungka riwat tutta na bobo itu tomatotta diksi satu kasih nangka na pasti salah-salah ki masila surang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa 'azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. La ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallah la ilaha illa antal ahadus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul malikul azimul akbar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh asy-syafi'u fil mahsyar, nabiyyun qad ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faya ibadallah usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aydan azza min qail wakhfid lahuma janahadh dhulli minar rahmati wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kam min siyamin laysa lahu illa al-ju'i wal atash. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Ma'asyiral muslimin, sininna tomo-tomo lebiku, sila surah selekku, hadirin dan hadirat,
Sidang jemaah Aidul Fitri yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nari lalana iyai kesempatan mak barakah ewi. Nari lalana asma pacinna pong Allah Subhanahu wa taala. Nato pada engka mana si mak depungam mak ketudat tudangang dan risep peseliangangi kegay to mak perintah tegay rakyat biasa tegay to sugi tegay to kasiyasi manca jisat bi makada labet tongan ni kasi ulan remalang temasiman nalaw temap permisi nak kede nasalaiki riga ongkata pura mewa sipaka indra ulan ramalang naluru nasalaiki kasi nabinenge iyai ulan ramalas sikola puasa tak sebagai ujian maka mancaji itu ujian pakacapur risininna anak sikolai pada launa anak sikolai bapak ibu angka lulusu lolonga peringkat sekdi lolonga peringkat 2 lolonga peringkat 3 angka tu lulusu bawam mi tapi de na cek de na lulusu pole rilalanna ujiangi ina ampai purana pasang ki nabi tak sallallahu alaihi wasallam makadana kam min shaimin laisa lahu illa al-ju'i wal atash siaga egan na tau mapuasa na yagia de gaga na lolong ri apuasa ngenna sangadinna lupuk mi bawas si bawa dekah maka tasapak lalui di cingi tapi gau ide cingi maka insya Allah decet tu polena. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Nari mula waninna Allah perengi nari wattunna ibaca takak beri Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Maka na parewa manan itu pong Allah Subhanahu wa taala paringerata napatak baju-baju manan ni pong Allah Subhanahu wa taala sininna tapana tau ripojita gangkanna di nasala dari kolilanna i asma pacinna pong Allah Subhanahu wa taala angka kasih sila surat tak tu dah mangaleng-aleng tu dah manawa-nawa tu dah tak kejen nak lampe nai tariolona maki tarimonrinna maki tari ataunna maki tari abiona nasapa manangi kasih sininna tau ripojinna utamana duwai pajajianna ambu na indukna na ubah pahakasi na punai tasik dia rupa tahu nareko ilalanna iya semua pacinna pong Allah Subhanahu wa taala pada engkamu bitu seke tomatoanna na yakia nareko de nigaga kasih tomatotta lisuni tomatotta ripam masih na pong Allah Subhanahu wa taala maka napa kitu masesekali tetik wai matatta mak dunu-dunu wai matatta. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Ya sengitu mapedi alita narikutu ki okolino dek gaga waramparan na duita maka le bipahatu pale pedina narikutu ki okolino dek ni gaga tomatot tak mampiki tanriul ni mangkalingai suarana tanriul ni mitai tapana maka sininna sila suratku narekko angkamu pitomatatta maka tajagai lalu kasih taparakai madicing kasih hero tomatatta nasabak perlu tapaham makada namo bik kasih ratu timmau ia tu batuki buruk na tomatatta
narikudi ni gaga lisu ni ripamasina pangallahu subhanahu wa ta'ala maka pada Tuhan narikko cicam miti mauri wattu tuona namo bekasi sebuta doa ia tu batuki buruk na tomotatta narikudi ni gaga lisu ni ripamasina pangallahu subhanahu wa ta'ala maka pada Tuhan narikuti jemi taka doa kasih ia tu tomatotta riwat tutuna tengerangi gari reso-resona iroi duai pajajiatta de nama kadama pel asui bosi malupi ni limanna pussu ni ajina tetik wai pusatna tetik ni kasih wai matanna bahkan angka tomatoa napakatuna alena napakasiri alaina nak besirina malauli susaparangi dalle idi anakna serekwam mangi pada mita ki decing iro wijanna maka sininna sila suratku ajak lalu kasih nang kata bali-bali wi ajak lalu dan kata gerak-gerak itu matotta utamana iro indukta nah sebab perlu tapaham makadana ia tu di nalapong induk narikko ni manakangi maka de toro bicara na to mariotoriolota induk mo mimana maka siwalini ajena tu ukku tanangi siwala to ajena ukku kiburu selacik de lisiri pamasina pangallahu subhanahu wa ta'ala la bi induk ta antara hidup dan mati na yakia sinin na sila surah salaku perlu tabaham makada ang kasih dipet di iya lebih na pepit di tasik dia indo narikko gerak-gerak narikko bali-bali wi riana purai na jajiang ni kasih nasaba angka anak narikko si bawe tauliangi maka kanjak cara nama bicara maka halus cara nama bicara iye na yakia narikko tomatuan na neo mak bicara iyo bahkan angka anak narikko mak bicara kasih tomatuan na podam manihat tomatuan na makada megalak deto bicara na iya leput tomatuai angka anak bapak ibu purani ipas sikola matan rini sikolana may gani titalna may gani nasepat disangan na alena na yakia lemula dek kasih nyawana na gerak-gerak na bali-bali tomatuanna kalamananha na perteri-terila dek kasih iro tomatuanna angka anak nulai sogi lopuni may gani waramparanna ya kotolenge liwa basa na mapiringi waramparanna na yakia narikko tomatuanna liwa dari kina liwa perhitunganna bahkan engka anak lemula dek nyawana na pakinrek kasih iro tomatuana maka disengi sininna sila surah salaku namo tumaraga bati tak masapa pala ulu pala aji rajiki mas sempajang purni mapuasa si uluk bujur li alanna ulan ramalang di nang katalai sampaja sunnah tarawih tanannya sampaja sunnah witirita rajiki mak baca korang purki mak pasu seke maiga pasi dekata nayakia narik komadora ki riduai pajajiatta tetai sepuripal tu capakna nasabak magi namo pikogi habateta tanriulle tu sukai siaga eganna tetik wai pusat na ambukta namo maraga tanriulle tu sukai siaga eganna wai sususi tetikna indukta puratainum ridallah fi ridal walidaini wa sukhtullah fi sukhtil walidaini ridhonya Allah tergantung kepada ridhonya kedua orang tua murkanya Allah tergantung kepada murkanya kedua orang tua Allahu akbar
Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ia tu kasih tomatotta di sisa tunang kana pasyang ka i anak na waramparang na yakia anak mimay ga biasa pasyang ka i waramparat tomatonna angka anak nariko ibalancay ko tomatonna di kasih nang kana perhitungan tomatonna nasaba ia tu tomatotta nalakbirang imak baju lusa nalakbirang imak baju sapi na mi biasa na jay napanapaki iya tomatotta nalakbirang idi na manri yang penting manri muki idi anak na ang katomatoa bapak ibu di na mamatinrona di na makanja papkinawana nan niya atin na narikonite kasi anak na malasa malawliso sa parang ipakbura anak na malawliso sa parang idotoro anak na bakang ang katomatoa milodolori pong Allah subhanahu wa ta'ala makada ipuang nabindingi kasi wadit tapalililasan na anakku ukku iya maka tapalili ni kasi puang nasaba di la da ulay mitay mandarita anakku iya tu tomatotta di nang kana makdariki di nang kana matakku murusuki idi anak na pura tetemi itu iya tu tomatotta pura tajambangi iya tu tomatotta pura taputok tengah beni makdoje iya tu tomatotta na yaki iya tomatotta di nang kana macay tapi tomatotta makadami kuru sumanga mu anak tua kumalampe sunga mumalongi-longi napitay ko de cipong Allah subhanahu wa ta'ala ina ampay nakada pong Allah subhanahu wa ta'ala wakhfid lahuma janahadul liminar rahmati wa kul rabbirhamhuma kama rabbayani sagira pada api de cingi ridway tomatotta Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd sininna sila surah seleku angkai hadirin baja sangadie narik ko na pikadali kiki pang Allah subhanahu wa ta'ala untuk makjamah yarik ka na pikadali kiki pang Allah subhanahu wa ta'ala napututo ki law sapadali riseliwat kampungi maka narik ko manguli ito matotta tangkalinga malasi kasi tomatotta maka lisulalo ki celingiwi nasabat tengerangi yatu tomatotta biasa namo maraga sibukna namo maraga igan na jama-jamanna narik ko manguli ki idi anakna manguli ki idi anakna nasabak malasaki maka ia tu tomatotta kasi nasalai jama-jamanna lo parakaiwi iyaru idi anakna tingerangi i sinin nasila surah salaku mega mi anana makukui pura nolik ni tomatuanna nang kalinga malasa ni tomatuanna na iya kiadi panamilo rewa dengan alasan mega kesibukanna mega jama-jamanna i sinin nasila surah salaku taisangi makada angka tumatu dan kasih diwattu narik ko ipaliyu ni tomatotta ipamadan ni tomatotta mak dunuk tu kasih way matanna mesunyawana nasabari pada angka manamoi anak na okko si depena mantarai bicikangi bimbingi makadana ambo indo tabacai la ilaha illallah ambo indo tabacai la ilaha illallah pada nantara ikasih tomatuanna nilo madeceng tomatuanna serikko ipassalamai risisi arja kuasanna pengallah subhanahu wa ta'ala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un maka narikko ipalepuk ni tomatotta lisu ni ripamasina pengallah subhanahu wa ta'ala tomatotta irwatue maka napa itu tinri papina ditah malo temak darah mak dunu-dunu wai matattah
maka sinin na sila suras salaku yana tu pasabari narik kolisu tawe pole li Allah perenge maka mak du parupat tu perasaan na angka sila suras saletak li suri bolana mariu marennu nasabak pada angkamu nulle pasawi udaninna pada angka mana mopi ambu na indukna nulle jamaki nulle kak doi nanya nulle pada siruntu si bawa keluargana na iya kia angka kasih sila suratah li suri bolana li supoleri Allah perengi tak kejen lampe di nagaga non ripa sawi udaninna nasabak teng angka ni ambukna teng angka ni indukna di nagaga non rima jama di nagaga non ri bawi nanya di to nagaga kasih nulle kak doa gangkan nana terusiki buruk na tomatuanna untuk pasawi udaninna nilodong madicing itu matanna okko ki buruk na baca kul huwallahu ahad na baca kul a'udzu birabbil falaq kul a'udzu birabbin nas na bacangi suratul fatihah kasih tomatanna na panillo madicit tomatanna makadana Allahumma ja'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wala taj'al qabrahum hupratan min hupratin niran buang tapalatu kang kasih seleng udaniku okko tamataku buang tapanca dikasih ki buruk na tapataku sebagai taman-taman surga na ajak lalu kasih tapanca jiwiku buruk na tamataku sebagai gurukna api neraka pacalang buang Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd sinin na sila surat salakku narikudi ni palit gaga kasih tomatata li suniri pamasena pang Allah subhanahu wa ta'ala maka iyai mitu dingi yonri li sumakawaru iya naritu sila surta maka upasaki makadana ajak lalu ki nang kasih padirang ati mas sila surang ajak lalu ki nang kasih benci mas sila surang ajak lalu ki nangka si pakacirin naya orang param mas sila surang tengerangi kasih tomatot riwat tutta na tungka riwat tutta na bobo itu tomatot di si satu kasih nangka na pasi salah ki masila surang nasabat polemoki siddi iya naritu siddi darana iya naritu darana indota makoto propemang sinin na sila suratko nariko tua ki okolinoi biasa ki napakaryawa tawe napandang enti ki tawe napakatu nakitawe bahkan si sil suratah nan nia sumpulolota di namelo mitaki di namelo mangakuiki nasabat ni tamapat diki maka tamme kengi elotah tapli silipong Allah taala makadana innallaha ma'as sabirin napa tapasanri iya pure napasang ito matoriolo tak makada ininna wasak barak lolonga gerik decing tau angkai sima tasak barak napagi rajin mas sempayang telodoangi tomatotah makanja asi sumpunget tak lori padat tak ripancaji rajiki makareso reso patem mangingi namalomo naleteki pamasina dewatai mangka insya Allah nasarumasaiki pong subhanahu wa ta'ala baja sengadia bapak ibu mi taki decing cingak manan itu paimang tak gilimanan itu paimang irotu purep pekaryawaki bahkan sijing nasumpulolota mangakuiki ia biasa di enamelo mi taki nasabat ni tamapat diki alinan itu mangakuiki riolo na tawe makada sumpuloloku ia roy tenapodo na werengi adisi pong Allah subhanahu wa ta'ala na terima badecing pong Allah subhanahu wa ta'ala sinin na amala pulay ibigaw ilan na ulan ramalang na dampengi sinin na dosa-dosa ta nalengi dalik pong Allah subhanahu wa ta'ala narengi adisingan na niya umur malampi tenapodo na to siruntu si ulan ramalat tagupay mangi barakallahu li
ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أقول قولي هذا واستغفره إنه هو الغفور الرحيم.